A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx maaih qangx nzuonx daaih yiem naaiv. Liuz mbuo ih hnoi oix gorngv taux deix gorngv, mbuo oix zuqc haih gunv duqv ganh, fai oix zuqc hoqc hiuv hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih caux mienh camv yiem duqv njiec, yiem duqv orn, liuz mienh yaac a'hneiv mbuo. Mbuo yaac mv zuqc zoux haaix nyungc dongh waac la'nyauv nyei sic oc. Baac jaa-ndaangc gorngv taux naaic nor, mbuo aengx gorngv diqv dien gorngv taux gorngv mbuo cuotv qaqv nyei jauv oc. Mbuo seix cau mbuo nyei zaux oc, zaux-kuaang fai zaux-guai yiem wuov ndaangc, liuz maaih jieqv yiem nqa'haav hnangv mbuo yangh jauv oix laamx mingh wuov ndaangc nor. Mv baac mbuo mv yangh aqv, mbuo hnangv nor cau ziangx liuz aeqv, zorqv mbuo nyei i jieqv buoz kaux jienv liuz aeqv, yiem ndau waac nqa'haav liuz mbuo hnangv nor fongv fai sung faaux taux gu'nguaaic mingh liuz aeqv, hnangv nor ngorc, ngorc mingh ngorc daaih cuotv wuov ndaangc, dangh cuotv nqa'haav. Hnangv nor zoux se weic bun mbuo nyei zaux henv, zoux bun mbuo nyei cing-hui fai mbuo nyei camv-zuih ninh orv zietc. Liuz mbuo nyei buoz-seix jaang, mbuo nyei buoz-seix ndiev yaac mv maaih ndau waac orv lengh lo haaix oc. Hnangv nor zoux se weic bun mbuo goux jienv mbuo ganh hnoi-hnoi zoux aqv. Yietc hnoi zoux dangh zoux dangh mv baac hnoi-hnoi oix zuqc zoux, jienv jienv zoux. Naaiv se tengx mbuo benx diqv dien fai fiuv sic, mv baac se gorngv mbuo haih zoux duqv za'gengh longx haic. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung laangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz nor mbuo daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc hnangv haaix nor haih gunv duqv mbuo ganh. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc cuotv daaih zoux bun mbuo mbienc. Mbuo ziang naaic bun norm ga'naaiv ndoh jienv mbuo, kangh jienv mbuo, wuonx jienv mbuo, mv nangc haih zoux haaix nyungc, mv nangc haih mingh haaix. Weic naaiv nor mbuo mangc gaax, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo buatc nyei fai maaih deix mbuo mienh, maaih deix naaic mbuo gorngv hnyouv liangv nyei mienh caux hnyouv ndo nyei mienh mv fih hnangv. Hnyouv liangv nyei mienh se nyungc-nyungc sic yiem ndortv nzuih meix, bun cing gorngv ninh mv haih bingx haaix nyungc, ninh mv haih zorqv haaix nyungc an jienv yiem hnyouv. Mv nyungc mienh naaic gorngv haaix nyungc yaac siepv, gorngv camv, gorngv baac ninh baac mi'aqv. Muangx nyei mienh zungv mun jienv nyei, mv baac ninh zungv la'kuqv mi'aqv. Ziex dauh mienh buangh sic maaih haaix nyungc yaac baac, maaih deix i hmuangv nzaeng jaax yaac bungx njiec mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv bun mienh buatc. Qiex jiez nor mbuo zorqv mbuo oix gorngv nyei waac fiev njiec bun mienh mangc, gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic yie ndongc haaix nyei kouv, mbuo hiuv nyei fai? Mv gunv meih zorqv cuotv nyei fangx longx fai ciouv, naaic se bun cing gorngv yie dorng zuangx koi yaangh bun mienh buatc nyei biauv, buatc yie mbuo nyei i hmuangv, buatc nyei fu'jueiv, buatc nyei gong, buatc nyei ga'qiex, aengx caux buatc nyei hnyouv. Mbuo mienh gorngv buatc jaang buatc jienx aqv. Buatc jaang jienx se mv maaih haaix nyungc bingx aqv. Ba'laqc liangv jiex ndaangc nor maaih deix mienh aengx beiv gorngv benx gaengh naaiv nou nyei jaang. Gaengh naaiv nou naaic se nor gaengh dorn faix nyei yiem wuom wuov. Kuv jaang cuotv daaih mv gaengh maaih buoz-zaux, kungx maaih dueiv caux norm nqorngv ga'sie hnangv wuov. Ninh nyei ndopv se bieqc nyei. Mbuo zorqv daaih mangc naaic, gu'nyuoz ninh ga'sie naaic maaih mbu'ziex nqanx jaang, mbu'ziex kuing jaang mbuo buatc nzengc. Naaiv mbuo gorngv taux maaih haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv duqv bingx, mv hiuv duqv siou liouh. Nyanc haaix nyungc yaac zorqv cuotv daaih bun mienh mangc. Fu'jueiv doqc sou, kauv duqv yaauc mv yaauc zorqv cuotv daaih bun mienh mangc. Mingh nyanc donx hnaangx kuv nyei yaac zorqv cuotv daaih mbuox mienh. Haaix dauh daaih yie mbuo naaiv nziaauc, yie yaac gorngv mbuox mienh camv. Yie mingh haaix ndau nziaauc, yie yaac gorngv mbuox mienh camv. Naaiv se mbuo zorqv bungx cuotv mingh. Meih bungx cuotv nyei jauv aqc duqv siou, aqc duqv bingx aqv. Bun cing gorngv meih mv haih bingx meih nyei sic aqv. Meih hnamv jienv meih zorqv sortv guangc mingh, zorqv guangc mingh, mv bun mienh buatc. Mv baac da'faanh ninh mbuo buatc ndaangc wuov deix, ninh daaih buatc liuz aqv. Meih zorqv cuotv mingh mv baac dongh meih gorngv wuov deix waac mienh corc jangx jienv nyei gorngv meih gorngv haaix nyungc. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc bun mienh hiuv duqv, haaix nyungc mv zuqc bun mienh hiuv. Maaih deix nzaeng liuz jaax mbuox liuz mienh camv. Mienh hiuv ga'laatc zoux gorngv ninh mbuo i hmuangv nzaeng jienv jaax, baac gengh zien i hmuangv zungv horpc mi'aqv. Gorngv horpc mi'aqv mv baac mienh mv hiuv. Mienh aengx sing jienv mbuo nyei loz-waac mingh. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc guai, haaix nyungc bun mienh camv hiuv duqv, haaix nyungc mv zuqc bun mienh camv hiuv yaac duqv. Lengc jeiv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo maaih gu'nguaaz faix naaic mbuo mv dungx zanc-zanc zorqv cuotv bun mienh mangc. Maaih deix zorqv cuotv daaih gorngv yie dorh gu'nguaaz mingh naaiv nziaauc, nyei gu'nguaaz mbu'ziex ziex hlaax, mbu'ziex mbu'ziex hnyangx. Liuz maaih deix aengx zorqv cuotv ndo waac hungh jaa bun daaih nyei sou faix nyei wuov, gorngv haaix norm hoc cuotv seix, haaix hnyangx cuotv seix, benx dorn fai sieqv. Liuz ninh nyei dorngx dauh yiem zuqc haaix norm dorngx. Mbuo bungx deix fangx cuotv mingh naaic, se gorngv mbuo mbu'tong nyei mienh mv benx haaix nyungc, mv baac se gorngv buangh zuqc ndo waac mienh waaic mienh, benx zoux zaqc nyei mienh, ninh mbuo buatc liuz fu'jueiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih dorh meih nyei gu'nguaaz mingh haaix nziaauc, ninh mbuo haih bingx jienv mingh caangv fai bingx jienv mingh zoux doqc nyei. Weic zuqc mbuo bungx cuotv mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv naaic, mienh longx mienh yaac buatc, mienh waaic mienh yaac buatc, liemh janx liemh mienh buatc nzengc. Weic zuqc naaic se mienh camv nyei dorngx, lomh nzoih yietc jauv buatc. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux duqv nyei fai mv duqv, mbuo mv dungx la'guaih zoux liuz aav dangh hoic zuqc mbuo ganh orqc. Liemh maaih yietc nyungc se mbuo zuqc longc mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv benx bun mbuo hoqc hiuv, liuz maaih lamh longc tengx duqv zuqc mbuo. Mv zeiz gorngv kungx dorh daaih la'guaih zoux henh mbienx. Mbuo hoqc longx nyei jauv, oix hiuv taux mienh nyei sic longx fai ciouv yaac yiem norm dorngx. Meih oix zuqc haih longc, longc duqv horpc naaic ninh gengh tengx meih ziex nyungc. Cong-mengh yaac yiem naaic gorngv waac nyei ga'naaiv gu'nyuoz. Waaic nyei jauv yaac yiem naaic. A'mangc nyei jauv yaac yiem naaic. Nzueic nyei jauv yaac yiem naaic. Hnangv nor meih ganh oix zuqc hiuv gorngv, yie oix zuqc hnangv haaix nor ginv, hnangv haaix nor zoux, weic bun mbuo maiv haih la'guaih zoux daaih zoux bun mienh camv gorngv doqc mbuo. Daaih dongh wuov norm gorngv waac ga'naaiv, mienh nanv jienv hoqc duqv ziex nyungc cong-mengh. Mbuo nanv jienv naaiv kungx yiem naaic nzaeng jaax. Maaih deix yiem naaic gu'nyuoz caux muoz-doic nzaeng jaax, i hmuangv nzaeng jaax, caux domh mienh nzaeng jaax, caux mbuo ganh nyei juangc biauv mienh nzaeng jaax. Meih gorngv cuotv mingh maaih mbu'ziex dauh za'gengh a'hneiv haic muangx meih? Maaih mbu'ziex dauh za'gengh bieqc hnyouv meih gorngv nyei sic nyei fai? Meih gorngv nyei waac ninh benx mbu'ndongx waac. Mienh korv-lienh mbuo yaac maaih, mienh a'hneiv yaac maaih, mienh bangh naaic jatv mbuo yaac maaih. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv hoqc dongh longx nyei jauv oc. Maaih yietc nyungc dongh waac mbuo buatc mienh hnamv nyei jauv caux mbuo mv fih hnangv, mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv mienh. Mienh oix caux mbuo oix maiv haih dongh nyungc oix. Mienh buatc nyei jauv caux meih buatc nyei jauv yaac mv fih hnangv. Weic naaiv meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, oix zuqc laengz gorngv ninh hnamv ganh nyungc, mbuo ganh nyungc hnamv. Hnangv naaic nor, mbuo mv haih dorh daaih baeng daaih fih ndongc nyei, hnangv gu'nguaaz-doix nor. Gu'nguaaz-doix naaic maaih deix ziangh daaih hmien fangx fih hnangv nyei, mv baac eix leiz mv fih hnangv, fiem-fingx yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic nor, mbuo mv dungx mingh gorngv doqc mienh, dongh mienh a'hneiv nyei jauv, weic zuqc mbuo nyei jauv mv baac mv zeiz dauh dauh a'hneiv nzengc. Mbuo oix nyei jauv yaac mv zeiz gorngv mienh camv buatc gorngv mbuo nyei gauh longx. Maaih deix mienh mv baac mv oix. Mienh mv gorngv mbuo, fai gorngv mv baac se mv taux mbuo nyei normh hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc nyunc bun mienh ganh hnamv yaac oix dongh ninh mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo mv haih mingh gorngv ninh, weic zuqc mbuo oix caux mbuo hnamv nyei jauv yaac caux ninh mbuo mv fih hnangv. Naaiv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv mienh hnangv orqc. Liuz, mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv naaiv, yietc hnoi mv horpc zuqc nanv jiex ndaangc i norm ziangh hoc. Mbuo mv haih zueiz jienv ndau ziangh hnoi nyei baan, ziangh hnoi nyei mangc. Mbuo haih dauh dauh oix zuqc longc weic zuqc fungx fienx nyei jauv, fungx nyaanh nyei jauv, caux mienh jiu tong nyei jauv, mbuo oix zuqc longc norm ga'naaiv. Mv baac mbuo yietv koi yietv nanv jienv taux mbuo buoz nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, da'yietv mbuo mingh mangc gaax maaih haaix dauh fungx waac fai fungx fienx fai juix haaix nyungc daaih bun mbuo. Nyungc baav se donc dangh mv benx haaix nyungc, nyungc baav se oix zuqc gaanv, oix zuqc siepv nyei. Mbuo yietv nanv jiex gorngv waac ga'naaiv, mbuo mingh koi fien-kuv ndaangc, mienh juix waac daaih fai juix fangx, yie zuqc aengx juix bun ganh dauh fai, fai mienh naaic haaix nyungc yie, yie oix zuqc liemh zeih dau ninh fai. Mbuo mangc mv deix jauv ndaangc, dauh baav mienh ziangh hnoi nanv jienv, mv baac haaix dauh mborqv dienx daaih ninh yaac mv haiz, ninh yaac mv dau. Mienh juix waac daaih ninh yaac mv mangc, ninh yaac mv muangx. Jiex mingh ziex hnoi yaac mv mangc, jiex mingh benx ziex hlaax nyieqc yaac mv mangc, maaih deix ziangh hnyangx nyei daaih zungv maiv baac mi'aqv. Hnangv nor naaic norm ga'naaiv tengx mv zuqc mbuo. Mbuo zuqc jienv jienv zaah mangc mv diuc jauv se jienv jiex. Mbuo nanv dangh zaah jienv nyei dorngx. Liuz zengc liuz naaic nor mbuo aengx maaih haaix nyungc dongh waac oix zuqc mangc dangh, oix mangc dangh a'nziaauc, mangc fangx, guai waan waan mangc mangc dangh duqv nyei. Mangc dangh mbuo gaanv lorngx jiex, zatv daic mingh, mv zeiz guon aqv, yietv zatv wuov ninh nyei fangx daic mingh aqv, lorngx jienv mv zuqc zanc-zanc mingh piun ninh. Mv baac ih jaax hnoi mienh orqc, mbuo nanv guenx. Za'naaic haaix jangx mbuo nyei ziangh maengc naaic yiem naaic nzengc mi'aqv. Mv baac gengh zien, mbuo nyei yietc zungv maengc mv zeiz yiem naaic gu'nyuoz norm ga'naaiv. Meih zuqc haih gunv duqv njiec meih ganh. Maaih deix mienh naaic yietv nanv dangh bungx njiec, mv taux biaa buon, aengx mingh hluo. Mv duqv hluo dangh haaix jangx mbuo nyei hnyouv naaic lorz lorz wuov maaih nyungc ga'naaiv oix zuqc muoqv jienv. Hnangv naaic nor mbuo tov Ziouv tengx bun mbuo haih gunv duqv mbuo ganh. Weic zuqc mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo mv haih zoux haaix nyungc aqv. Weic zuqc mbuo nanv ganh norm ga'naaiv, zien mv maaih hnyouv oix zoux haaix nyungc. Mangc camv nyei haih hoic mbuo nyei m'zing, hoic mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc dauh baav mienh se jienh mangc mienh mborqv jaax, nzaeng jaax. Maaih deix benx gamh nziex haic nyei, mv baac mbuo longc qaqv nyei mangc. Mangc liuz haeqv mbuo ganh gamh nziex, haeqv mbuo nzauh, liuz bueix mueic mv njormh. Hnangv naaic tov Ziouv bun mbuo haih maaih cong-mengh, bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo, mv dungx bun norm ga'naaiv gunv mbuo. Singx Lingh gunv mbuo, mbuo maaih njien-youh baengh orn. Mv baac bun gorngv waac nyei ga'naaiv gunv mbuo nor, mbuo nyei hnyouv mv henh, zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux. Nanv jienv mingh, bungx ndortv liuz nzauz jiez daaih aengx nanv jienv mingh. Yangh jauv zungv haih mangc jauv. Maaih deix zungv haih bungx bieqc wuom gu'nyuoz. Nanv gau mingh haaix yaac gengh dangx duqv yietc dangh. Weic naaiv nor ninh haih hoic zuqc mbuo nyei maengc oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Liuz aengx maaih yietc nyungc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, da'faanh mienh taux mbuo nyei biauv, mienh bungx haaix nyungc muangx, bungx haaix nyungc ga'naaiv mangc, mbuo yaac mv dungx mingh gorngv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei njien-youh, ninh mbuo duqv mangc, ninh mbuo duqv muangx, ninh mbuo a'hneiv sueih binc ninh mbuo. Mv zeiz naaic mbuo yietv haiz naaic, mv zeiz mbuo oix mangc nyei ga'naaiv, nzunc baav mbuo haiz la'huotv ndanc zuqc mbuo. Mv baac se ninh aqv, mbuo mv zoux gaux aqv. Mbuo buatc mienh zoux nyei sic zoux daaih mv zeiz jauv, mv zeiz leiz, mbuo maiv dungx zuotc mienh zoux gauh longx jiex. Mbuo ganh oix zuqc zaah mangc longx mbuo ganh liuz yaac mangc mienh. Haaix nyungc ga'naaiv yiem haaix, ziangh haaix nyei sic, mbuo mv zeiz gorngv zanc-zanc dorh daaih gorngv. Da'baav mienh la'guaih mingh mangc ninh mbuo nyei jaa-fienx, gorngv, Ov, mv douc hnoi haaix ndau haaix ndau wuom yiemx oc. Mv douc hnoi zuqc mbungh nyungc jauv. Ov, naaiv mv buonc mienh buangh zuqc mv deix sic. Maaih deix naaic ninh benx loz-sic aqv, mv zeiz siang nyei aqv. Mbuo mv zeiz gorngv yietv buatc liuz ziouc haeqv mbuo gamh nziex gau, ziouc aengx zorqv mv deix fienx aengx fungx bun ganh dauh, aengx haeqv zuqc ganh dauh. Mbuo zuqc zaah mangc gaax, naaiv se haaix dauh, zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh hnangv nor, liuz ninh mbuo yiem haaix ndau zoux daaih nyei sic, ziangh haaix cuotv daaih nyei sic. Mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv mv baac la'guaih fungx bun mienh mangc, la'guaih aengx dorh daaih douc, dorh daaih gorngv mbuox mienh. Maaih deix sic zungv jiex daaih lauh aqv. Mbuo mangc fangx mbuo zungv hiuv aqv orqc. Maaih deix beiv hnangv mv dauh mienh mingh mv dauh nyei biauv, liuz ninh njiec liuz lauh aqv. Liuz ninh mingh taux ganh norm dorngx, mienh ziouc aengx buatc ninh loz-fangx, mienh ziouc laaic zoux gorngv ninh taux mv dauh nyei biauv, zengx naaic gaax, Meih ziangh haaix mingh naaic, corc mv gaengh nzuonx? Mv baac gengh zien ninh zungv mingh taux ganh norm dorngx, aengx daaux sin nzuonx taux biauv daaih. Mv baac mbuo corc aengx mingh mangc loz-sic. Weic naaiv nor mbuo zuqc maaih cong-mengh guai taux mv deix jauv. Nyungc baav ninh mbuo fiev daaih nyei fienx naaic mv zeiz gorngv zien sic, mv baac benx yietc nyungc saeng-eix, benx yietc nyungc gong. Fiev haaix nyungc yietc zeiz haeqv zuqc mienh nor, mienh ziouc oix mangc, oix muangx, yaac aengx juix bun ganh dauh. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv, mbuo oix fungx haaix nyungc bun mienh mangc, mbuo oix zuqc hoqc mangc longx nyei jauv, mv zeiz benx la'ngopv mienh, hemx mienh, nzaeng jaax, nqox mborqv auv, auv ngopv nqox, domh mienh mborqv fu'jueiv. Maaih deix fu'jueiv goux domh mienh gox daaih, mbai mingh bueix jienv haaix dongx, bun hnaangx nyanc domh mienh patv guangc. Maaih deix ninh mbuo aengx qiex jiez daaih aengx nqauz domh mienh nyei m'nqorngv, mbuo yaac mingh fungx bun mienh mangc. Maaih deix mbuo buatc ninh mbuo nyei gu'nguaaz faix nyei zuqc mienh mborqv, fai zuqc ninh mbuo fin-saeng zoux doqc, ninh mbuo yaac qaqv mangc deix fangx, fangx nangh lo haaix. Naaiv benx gamh nziex nyei sic, yaac mv tengx haaix nyungc mbuo. Hnangv naaic mbuo oix mangc, mbuo zuqc ginv mangc. Mbuo nyei m'zing, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo zuqc ginv longx nyei ga'naaiv uix ninh. Mv zeiz bun m'deix ga'naaiv waaic bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei m'zing, liuz njiec taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mingh nor, mbuo ziang naaic mangc haaix nyungc yaac haiz kouv nzengc. Kouv jienv mingh, yaac mangc jienv mingh, mv haih bungx guangc. Naaiv se mbuo mienh jienh zoux nyei jauv orqc. Mbuo caux haaix nyungc mienh yaac zeiz, mbuo gorngv nyei waac fai caux mienh camv yiem nyei ziangh hoc, mbuo zuqc faix fim, mv gorngv waac congx mienh, mv gorngv waac daaih mangc piex mienh, yaac mv gorngv waac daaih ceng mbuo ganh, weic zuqc naaiv hnangv nor zoux liuz nor, mienh yaac mv a'hneiv meih, liuz meih ziouc mv maaih doic aqv. Mingh taux haaix, haaix dauh yaac mv oix caux meih zoux doic, weic zuqc meih gorngv nyei waac naaic mv tengx mienh. Gorngv daaih zoux bun mienh zaanc, zoux bun mienh haiz ninh mbuo ganh mv zic haaix nyungc zinh hnangv. Weic naaiv nor, meih gorngv waac meih ganh oix zuqc faix fim. Liuz mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv, mv gunv mbuo domh mienh, domh mienh caux mbuo nyei fu'jueiv, fai mbuo i hmuangv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nanv nzengc nyei saah. Mbuo mv dungx la'guaih mingh muoqv mienh nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh lorngx dangh mv ndau, mbuo la'guaih zorqv daaih la'guaih baan mangc. Naaiv benx nyungc mv siou leiz nyei mienh zoux. Mbuo mv zuqc gan jienv ninh mbuo zoux oc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei. Nzunc baav mbuo mv oix bun mienh mangc, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc waaic sic. Mv baac mbuo ganh nyei sic jeiv nyei jauv naaic, maaih camv nyungc mbuo yaac mv oix zuqc mbuox mienh. Mbuo yaac mv oix bun mienh hiuv camv. Hnangv nor mbuo mv dungx la'guaih mv hnangv hiuv leiz nor, guaih mingh zorqv mienh nyei gorngv waac ga'naaiv daaih koi mangc, baan fangx mangc, nuqv naaiv nuqv wuov nyei zoux, mv dungx la'guaih zoux. Mienh maiv oix orqc. Mbuo nyei mbuo yaac mv oix bun mienh la'guaih hnangv naaic muoqv mbuo nyei. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mv deix jauv. Liuz se gorngv mbuo qiemx jienv zaeqv fai gaav mienh nyei ga'naaiv daaih daaih longc, longc liuz mbuo zuqc jienv jienv fungx nzuonx jaauv sung, mv dungx bun mienh bungx liuz aeqv, qaqv daaih lorz, lorz nzunc yaac lorz nzunc, yietc noic mv duqv nzuonx. Dorng zuangx lorz yaac lorz mv duqv. Yiem gorngv waac ga'naaiv gu'nyuoz lorz yaac lorz mv duqv. Lorz mv duqv naaiv nzunc aeqv, ziang naaic hemx aqv. Bungx cuotv ninh mbuo nyei Facebook gu'nyuoz mingh hemx, nqemh qiemx zuqc nyei ziangh hoc daaih lorz, a'hneiv haic, hnyouv longx haic bun meih. Bun liuz nzunc mbuo qiemx zuqc longc, kungx gorngv mv maaih hnangv yaac mv jaauv nzuonx. Mbuo ziang naaic maaih jaax nzaeng aqv. Se gorngv mbuo oix mborqv nzaangc fai oix gorngv haaix nyungc waac orn mienh nyei hnyouv, naaiv se longx nyei. Mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv weic tengx duqv zuqc mienh, naaiv horpc jiex. Mv zeiz longc daaih caux mienh nzaeng jaax, mv zeiz longc daaih caux mienh lorz sic gorngv, lorz sic mbenc. Mbuo yaac mv dungx guangc ziangh hoc nzaeng maiv lamh longc nyei jauv, haaix nyungc yaac zeiz, mv zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, yiem seix zaangc oix zuqc faix fim, meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem seix zaangc mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh. Mbuo oix zuqc haih hnamv, haih samx, liuz ginv duqv horpc, yiem duqv horpc, weic bun mbuo ziangh seix maaih njien-youh, muotv seix yaac maaih mienh jangx taux mbuo. Mbuo piatv gu'kuotv mingh, mienh gorngv taux mbuo yaac mv zeiz gorngv doqc mbuo. Weic naaiv mbuo mv dungx bun gorngv waac nyei ga'naaiv gunv mbuo. Mv dungx bun waac sin-hlen nyei mienh, dongh waac ninh mbuo nyei maengc zungv mv sung mv saangv nyei, mv baac daaih gunv jienv mbuo. Haiz mienh gorngv deix haaix nyungc, mbuo za'gengh haiz mv duqv nzengc nyei, qaqv dorh daaih hnamv. Hnangv maaih dauh nziaauc doic ninh gorngv ninh kouv, ninh qiex jiez, ninh nzauh gorx bueix mv njormh. Weic haaix diuc? Yie gaav laaic zoux domh sic naaic ninh gorngv, maaih mienh gorngv mbuox nduov aqv, ninh se njaaux fu'jueiv yaac dorh fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, fu'jueiv nyei domh mienh gorngv, heuc ninh fu'jueiv mv dungx daaih caux wuov dauh fin-saeng hoqc sou, mv dungx daaih muangx ninh njaaux. Ninh mbuo naaic ninh nduov mienh hnangv. Dieh hnoi naaic mbuo daaih lauh deix, mbuo ziouc hiuv aqv. Heuc ninh nyei fu'jueiv mv dungx daaih. Aav dangh ninh zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc, ninh zorqv ndie hietv jienv doqc mbuo, mbuo zungv mv hiuv. Ninh haiz cuotv ninh gengh se qiex jiez gau mv fiungc aqv. Mv baac gengh zien naaic horpc zuqc qiex jiez nyei, weic zuqc mienh gorngv nyei waac naaic jaav duqv jiex ndaangc mingh, zungv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc qiex jiez. Weic zuqc yie hiuv nyei niaa gorngv yie zoux haaix nyungc gong. Ninh gorngv daaih jangx ninh ganh mv hiuv ninh zoux haaix nyungc, qiex jiez gau, ninh ziouc mingh naaic wuov deix fu'jueiv. Jiex daaih mbu'ziex hnyangx, yie zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc, yie njaaux sou mbuo, yie njaaux mbuo baaux nzung, njaaux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv yie zoux hoic mbuo nyei. Mbuo nyanc lai-hnaangx taux ih hnoi, maaih haaix nzunc dongh yie an jienv ndie-laengc doqc mbuo nyei fai? Jueiv gorngv maaih. Meih zouv lai-hnaangx kuv nyei bun yie mbuo nyanc, meih tengx yie mbuo. Maaih ga'naaiv meih yaac bun yie mbuo, lui-houx lo haaix, ga'naaiv nyanc lo haaix, meih yaac tengx yie mbuo. Gengh zien mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc longx nyei jauv naaic, mv zuqc naaic fu'jueiv, yaac mv zuqc laaix mienh gorngv jaav waac hoic mbuo nyei jauv kouv, weic zuqc ninh mv maaih ni, mv maaih naaic mv zuqc caux mienh nzaeng. Mv zuqc zorqv mbuo ganh zoux daaih mbaengc mienh, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv gauh hlang mienh gorngv nyei waac. Hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo qiex jiez se weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv bungx guangc mienh gorngv nyei waac. Ziouv oix bun mbuo nanv wuonv ninh hiuv dingc mbuo benx haaix dauh yiem haaix norm dorngx, zoux haaix nyungc gong. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih gunv duqv ganh, haih yiem duqv horpc, zoux duqv horpc. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor sing, douc haaix nyungc waac taux meih nyei m'normh, zien nyei nor mbuo sekv-sekv nyei goiv yienc. Dorngc mienh mbuo zuqc mingh lorz mienh caux mienh gorngv sung. Horpc zuqc tov mienh mbuo yaac tov. Se gorngv mv maaih yietc nyungc, mienh gorngv nyei waac naaic jaav nzengc, yie mv zuqc nzauh. Zien sic hnangv haaix ninh zungv oix mbiaangx yaangh cuotv daaih. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, liuz mv laaix mienh gorngv nyei hemx mbienx waac hoic zuqc mbuo butv baengc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo buangh, mbuo manc-manc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.